Итюкин болдун кинди сакабыт сирин олохтохторон жолда жукускай коракка 2 час болла. Сака телебидени тигер тетим сака радио тигер чепдик бери үлетин сагалыр. Эгиннин бирге бола келлибит минутачы Индира Сафронова, онна режиссёрдар Мария Новгородова, Николай Слепцов айдын. Күндүз тетчербит бүгүнгү бери барбытыгар баргытыгар даны олус тохалак болууга онун жакаян даны өйдөн төйдөн истин сеңерен көрүн ген ыңырабын. Онутон нар этерим курдук этебин өскөтө жагдеттен билген таксан барары жарайып болла катына тетим ген сыйыры бар түлүпөңүтүгөр качайдан алаңыт истесте сылжакытын сөп эбитер НВК сака ден сыйырын өңө эхеги бихигин эме көрөккөтүн сөп интернет кабар эре болоннада тетим сака ыраажыта сака эрегер бүттүүнүгер хиллер түүнөрү күнүстери онуттон бул тетим чаагыгар чепдик берини кетехетчи олус элбек же бирибитин сагалыкка бүгүн бияка маны ылжыт болан келле республикадагы 2 нөмердеэк балыыга травматологический ортопедический отделениеси бедиссее бу муз устар ыйга дойдубут президенти Владимир Владимирович Путин укаагынан Россия үтүөлээх бырааатын ылбыта Анатолий Николаевич Комиссаров ылжытты келлейти истиңагарде болохтон мактала бүгүнкү күнгө же эмбиэки ылжытты келлин бары даганы энаакын истен үөрбүттөрү көппүттөрү болуу элбех элбех кихини эмтээбит эн болагын онотон бу эякам теммичон бу берини көтүппекке көрөктөр истектереден эренебин чабастатан туран бен бу үлелир отделениен туунан онна кахаңыттан оттон бу үлени сагалаабытын туунан сагалыркар кепсиркер мактала вопроскар вообще ти мен үлелир билиңе отделение ортопедическое отделение деп мыла травматологическое ортопедическое отделение, это чисто плановое отделение. Mm-hmm. Планно кирилдер, он так где-то сразу экстренном порядке холовороз уголок кирир бехата волдуват. Травматологическое отделение рядом бехинг тибиритаски вар, он навараллар в основном. Бубулла на устуре это угун. Бастан это дух плановое отделение, дух республиканской балы, а он и кихлаха ахлларгар. То есть это осознание, когда частично аспектра ортопедическое плановое отделение, он новоллан все еще экстренный прием нахинете городской больницы травматологическое отделение, он там много лямора келен тоган алталлах тоган тютуллаха городской больницы кое-вид республиканской больницы на вами спитре ремонта на длительный ремонт он новоллана тока городской больницы уже травматолог ортопедическое отделение нагло это он барта и плановый дедакий реддер сухолда доктор киреддер бартан бир отделение это он без койкалах он на меня заведующий не ляет им какие то тонкие толстые то он алталлахтан городской больницы он там была и какие тонкие лаха кое-как кельбипит республиканская больница городской балыгаттан республиканская балыга хеттон без койка вот он тупут на келемит он на хинник же статнан лядак бетте и кетгенче алтыгы лаха де новно де каян элбек кепсе деген ден элбек турур деген ден ортопедическое отделениены аспыт он на это главный брагнан Борис Витальевич Андреевич он на Николай Михайлович Гоголев зам по хирургии, те ультрор самотин немец алдута, хирбе койкала, хирбе вес койкана. Он то на ладе беге билинг бегун кумерлы, штат бардан укомплектация то на уроне нен. Отчогуна ток билиген бары опсаяк отделение катар каскеетон каскебари. Оттон би отделение бут билиген отут койкалах. Отут койка, он на волне, где отут инкульт, где люди идут, ага,
Хотя раз было дежуран рынка, он уникали гестере санитарка. То санитарка, где мы были младшей медицинской сестра. Это был Эльбахсыл, главный внештатный травматолог был Артан. Он это был сан рейсаны неген рах улустаргейн көтеретегейт. Ага, но бұ тәрілттен онны білінген орадыта, онны офсенен бұ бірастыр игі төхеді-көді ақтақтыры. Уже штатный специалистный медзравку вырыл лебедем, ол кемгетт он тух парады саны вятыла, ринген кеттен барадыгар кеттегар улдан бейм, мейн ағаяқта урут көтөхе деталыр едем, келин үрі көпепім білген саны вятыла специальны саны вятыла ген отдельны структура бар бұлдады, онны бейлері травматолог тақтар, штатный единицы олда олар көтөлдер білген. Он эти травматологические отделения там уровень доктор врастер какой-то тиеллер тиеллер операция он ранкеллер кинлер улеллер улла эти травма кине ортопедическое отделение би на плановой было би чисто ирлернан сюх унгох ирит на директор было мут би гене на гаяваттер тухаматтер эти дела вот он улла на то конечно саны вятся один би хабу хакахригер самый он надлах лачалура, рах двух потинен не хлектер бит рах рах лороллар, брастер бит хоту баронистагай ачани хеллер, хоту травматолог тар сухтар хирург дарулейлер булла, олар булла на сухтану сухалкамену просто бастаке сухалкамену орамаранда дальше эмтенлерегер манда идаллар эбитер бейлерегер специалие ингран аландар эпиляцияң оттырандар, онында дайшы көрен іштен атықтырға тұрырылдар. Онын саны бәтсе, бейқатты, онында қайыр егер самай етергілді тұтақ тұқ бұт болар әмі, самай тұқ бұт түгіре тұға. Сөттің хамай нады ер тұң болдар. Оты бұл травматолог ағаяқ тем болды, де? Өтші тәл бақаты сақай ер Сахаригер, где-то хеттон-то такса травматолог бар был. Та в основном это Якутская курака, и отделение на детское травматологическое, ортопедическое отделение бар. Он на тох под трампунга, эльбях травматолог лялир. Ржовое отделение травматолог, тар хотя бы линкенлер, хирургу только агаллан бараллар, келинсалларга. Вот. У районнарынам Уллахауллана Миринеге травматологическое отделение бар. Нерин Григо Алданга, Олон, вот Нюрбага, не травматолог тарвалар. А то нурояднарга травматолог тар хухтарин декарите. То хоро нурояднарга валлар травматолог тара. Тибеттер ген, манек травматолог Тибетту, ебетер улхеттер Тибеттер. А то нур штаттар валлар, штат травматолог ген көрүлдүлөр, ну вантан тух белемденен улели барар кеге аях. Олин булла бу үстіет ұллағыта боп бұрос көтіған ұнтыналы бұл доқтары клинический ординатураға сылғы бес әтті әкейіне өретен бет бұры бұл үйіс бұл соңыран ұрыйынырға ұтыла боп бұл. Вот, білеген бұл бес оғы бітір яқтағы ме олар әмме тұруды ұстыруыз. Тынықтыр ұлдағандары дейіндір. Ондық сұлтан сұл ақсын әлбәне етті. Сұлтан сұл ақсын әлбәне етті. Түндегін дақ бұтын қайда араға бар бұлдақ бұтты ол тұғы. Штаты ұқсеттер өтін еген. Онтан ән бәң үйәрдер кейілі әқынды. Бұ үліға әреген әйеқа кәлін үйәрінер, сөйбәмі ұла әреген әбітір. Ондық чоғылан әттіққа бұ травматолог ортопед дұбы бар. Специальны әгер, енне батыға ғайдан көрінір үйрені аң. Онда специальны әде ол кейінің ұңыран ағыламанда ән бірі үйрен, екі үйрен, әте ағаяқ, екі бірі, екі кейі ұлы қаны қаяват. Әті клинический ордер ұрыт интернатура ден бар. Онда үйрен әлдер әте ол көніттен клинический ординатура ден әде бағаларынан де білеген бұл мен бұл специальный бағылық тақпын дейін. Основны бұға қайреттен әді біліңе, мен астығы мейіттен тұғы боласы жандар құлығыра
поколениями, кенне поколение горо хавантуру. Основном докторка кин институт торговорнилет клинская ординатура. Мы холобра агон астан тован гыл Казань кора коварам маникел клинической ординатуры не верю. Казанский институт травматологии и ортопедии Дендарите. Блин, по-моему, там республиканская больница Андреен Атнербалах. Вот он на воронье бедем. Вот бегает он Новокузнецкая га, Прокопьевская га, Москва га, Санкт-Петербурга, Курганга, Баранюринен Кельбиттере. И нигана была она бехаманда Россия тухтана атанах тухбар тергел. Институт тарихиндер туган аллан икки хылыгар баратын көрөн, бардыгар ихигер тагар кийрен. Этергеллы баратын билен келер буллан жоттон. Онна ханнык туух эпиляциян оллары, маннык сулушеге туугыны канадын айден. Ол келен манны бейен дөңгөн кытта же кепсетенген эпиляциян көрдөрөн игенчи манны барата чисто практический болыр юраган. Эпте ол ординатурен кенттен. Билен булланы интернатура деген ок, сразу веренен битан ман клинический ординатурага кирелдер. Онны уже этергеллы туух специальныйнен травматологынан багалах кехекелле де сразу клиническая ординатура не вырашит. Икки хыллах. Ол икки хылга этергеллы бе урут боллана уже практикалах чуднар баралдар булла. Уже эпилясилий живет, үлелебет этергеллы. Эрилевет мускулу чуднар булла. Белин боллана сразу ускула партартын деби күтіп, институт кенте сразу келелер негенен. Успейден хаяваттар кенелер теоретическе базалары генелер дағаны фитете хоқ күрдік бұғыда хақ күрдік дегене темен олиен. Тен битере маранлар дейлер, тен травматологам уже дипломнақ кей бұғыдынан приемға долларлар, эпиляцияда күтталлар, оны ол икки хылы егер бе этергеллы батыхынлары хайзамыдыры эпиляцияға бастан бастықы хылға көмеліға чынан ұтай кесілға оны маны қаратық тектерен, маны қаратық тұттаран, маны қаратық этергеллы темір пластинаны ерейттерен негенден түй өретер болақ бітті. Хем бір техниканы қол бір үлімені күтіп болды. Доқтарды масыны үлімені үлгенме балар депат, мастерия күрді ұттар, помощник еген таңынды күченеке деп күрдік. Беға чист онды күченектен оқ, барыта онды практиканан үйденірі. Онды олар бағалаға түлері жүрістуға, травматологияға бағаларына кәләнеп дүйіндері құны атанлар дүйінді. Түйін кәлбет түндір көнде пирасияға көмелелілер, онын үйренелілер. Сен бір опытырақтарын бұл? Атағын тоғыл, чисті ученіктердің енген күтік отық мен болдан тұқылы ұры. Үлілерім тұқарын армия институты күтті. Маңдық тенге алты ағын, білген болданы 0,25 ставки доцента. Тоқ кафедры травматологии, кафедры хирургии, стоматологии ен барынне тоққа. Мединститутка. Олынна үлелевін те клинический ординатордары күтті жарықтанымына. Онтан білген тоқ ден бар же, телемедицина ден бар де. Ага, жеті ұрыққы ғылларттан олық ұраты атан қайысқа болар болды аде. Эті тұғынан санаң. Телемедицина деген түнде әмбе әтеркелі туақ біліңге үйе айдыдын туға болды аде. Кәстүйте қолауыра жүрбе ғылына әтті бір телефон туақ болды аде. Онда береме кеге ол туғары туақ спутниковай туғанлық ту туғар жәй телефонларынан бар болданы ту. Кеге маңды көрем олар ғырге етіп космическе кеге күрдік. Білең болданы қас оғы барда телемен нәқ. Қас кейі бар, құтша телефонын ақтар жапты. Олең болданы бар, деді, қайдан ер, телемедицина бияқы кәлбіте ұратты. Бастан медицина медцентрге аспыттыра. Білең болданы республиканская болыға бияқы ме бар, ұрбыдываға құрғыласу тұшын өлелелер. Тоқ бары республика қая барыр оғыттан интернетері бар болынады болыға. Туу баратын ыйыталыған консультация оғатын отыруылар. Дүниенің туақ ұрайуын бір астырығар, түйе бір астырығар наға ұлаққан көметі. Сыраз құлғыры бұл туғары бұл простақ болланы, бұл кейінді қайдаққында өндер болланы. Сыразы телемедицина атақсалар құрғыласу тұшыны. Оның сыразы туғынан обычна снима ұйыталылар, выписка ұйыталылар, жоғынды бейлері сұруянлар, қайырлар. Оның этергілі ванның онлайн тақсыққа дәйіп
прямо ванна кепсете лурукая в кинерге. И ты уряхан, агалар ванна хрор, ванна тух перезвижной, тухтар баллар, устар, тереллер. Олорунан тиен, тухка, уряхак, хатар, койкатыр, дитиек, кахап, бахлахая. Онна, вы лиды камсатан кер, ты лиды камсатан кер. Онна кынан диагноз та турукая в плигин, спокойно. Онна оруттан тух тиен, ди, министен турауд, ми... Весь она даже это было. Ты любишь, не хайтарова, не хайтарова, даже приящие не воруют. Берем было она спокойно, но туда был виден, когда любой попрух, когда Иксал была она, даже центральный институт, когда она так слыхала в телемедицине, он тоже ведущий специалист, когда он говорил, что он был аппарат, который был виден, операционный, ламповый, встроенный, видеокамералар балар. Ол олорунан колу бара көрдөрөн турулар маны ыйтыкка деп болду кинтен. Онун кайдан турур билен телемедицина. Онун кини көмөтө нехилен жага жоңгорга улакан дигени мен. Телемедицина дестиди нигерисе айдырат бек. Билен буллар доктор кинген балар деди роботтор кинген балар. Роботторунан эмпирияселер кинген. Эти телемедицина кытеми сибесте хана эми ол эми кандайгер кайыскада буттук эми көчтөр. Онтон кабара бу эпирессия кемигер эякаһап же ул телемедицинанан якаһап бу беядигер кадар манык садаммат түгендер боллактарына билхогуру кураттары ингитте телефонна хатты манык опуттагы эми өсөтүн жон травматологтор ин баалары болду. Эбитер барда олок эяка манык барда биллер ду сүйөк ондук манык бу эпирессияда. Вот это ухтем улай, холовора телемедицина, ол беги манна, беги мигарахатан, гарахатар баллар, раз, сюхтаренен гырылар, эндопротезирование, кэнтен осложнениялар, давар болалар, ол джоннору беги сразу доктор гытта, с телемедицинанан кепсетен маран, уверахалы, Ахан ытар бүдэнін бұхарстан мантан терейен, қомуян дейбі кірлічі министравын энергетен. Үдіқ бұдан өптіақ білеген. Білеген бұлан әнті травматологияға Степан Семенович Тордуин заведушедері. Әмі әлбәқті ғыджар әті тұқтар көген, рас конгрестар көген, клиникалар көген. Әлбәқті тұқтар көтті әті ведуші клиникалар Курганы көтті, Москва, Санкт-Петербург, Мұрастарын көтті, Новосибирскайдар көтті, үш өтдік білсер болған. Барлардан ол андыралар әмі білелер болды құлығыры. Бұл ғағайрын кейті специалия әдеттен құлығыры. Мен де аны оны әті профессор Пайшын Гүнай Толич Машфек әлергетті білге оныншы ғылы бұға институт тұрымызды үлләу кей болды. Енді ғана бейі спокойно мұрын тиет құлығыры. Етергерлі Иван Иванович надо помощь ден. Сразу көмілі өлдір. А кастава то и дева пимент, когда кастава тар, ну чека кемеле хатилдар, кай хатилдар, барто нора хатилдар, нягдан бегер ахтар бит, олора нахаднук, тухку тупу батахтар, ин элбахир гетиеллер, элбахир кемтенеллер, баран ари шей болан келеллер, кемтенен келеллер, нягдан тию ахан кини бердер. А то бу билген саз калтыран кемдер оттон хин аханерлерди. Ону мандык сезоннак тайта тосту хека кайда. А то тосту гин травма ден сезоннак болду адети. Эм билген то ортопедия 2-6-6-тан алды ден кенде өлүр болом чисте оны илибинен лаваптын гана мара коллегалар бун рядом олорлор көрөбүн болду ади. Ону уланы бу травматологияга де калтыран болду да көхүн саз Эльбиту эллер. Приёмная покойка на эльбиту эллер, скорайдер. Это трампун. Трампун вообще бейхи нехеленье витнен көрдөққа бир трампун бейхи ағаяқ. Нехеленье витнен штаттары да ағаяқтар. Но есть сейкес трампун ағаққа өбітеген қастыданы вопрос турай дебетеданы туға кыян табылуат. Трам кабинеттары ағаққана да по поликлиникам. Отчоғаны күнісет түвер қолуыра Трам кабинет трилер был. Это детский трам кабинет, тем более это первая поликлиника Олор. Кунисет тюр трампунгу трилер. Тюнун была на это детский центр где медцентр где делер трамлам до Олор. Ол кундук эмье холовра хорохтюнер.
белерин поликлиники или на стербла. Так что народ на травматолога, травмкабинет, как директор учебла. И не на травмпуна разгрузка лыдарба. Бастыгыт үхімақ бүттіміктенне, күнді істәйтшербіт, күнді көрәйтшербіт салғы бігіннен бірге болуң, отын әлбәғы білеққет көріққүтен әреннәрі бін. Тәтім сақа радията сақа хергер бүттінігер хиллер, істің сақа телебеденетін көрін. Сөтігілі тестің әғарды тәтім сақа радиотан, онына сақа телебинеті чәбдік берем. Әгіннен табелгі бар бұд. Мен Индира Сафронова, режиссердар Марьяна Вгородова, онына Николай Слепцов айдын. Бияқы ғылжытты ұлырыр арасы етуелі ақбыраға Анатолий Николаевич Комиссаров бағар кемері саңа қоббы мұта болу. Радияға, телевизорға чугаға онына бігіннен берге бол. Анатолий Николаевич, бу кепсе марыңы кепсе тибидигер эндопротезирование дентал истиписе, онотон бу тугуй, аха, онотон бу ваннык боллагана бу ырыга ханнык немана туханалары. Тете эндопротезирование ден туох боллади. Сүйөгү тимирге пластикка уларты ген. Сүйөгү полностью лан Бухамараннар убирает ланки веллер, онна олондугар тимир, онна пластик уалларите унгургенандар. Ё чонна таза бедрин суставка холовра. Калинес суставка миондугже юхеллрат тутените тобун унгон сиёгон баратун бухамарананда протестораллар. А чонна ул атага холовра мажен токориен кен хамсават бу тетух нитрудук. Ол олор уже атага эпилепсиянын көдөр нормально физиологический тугун булар булда деп форматын онда камсыр булар болмуш. Эмнеген биягынага элбек эндигенде протесттери турур буламыт. Нелене улаканык туганы рети өңүнүн миздравка гылы учурат барын, тон уже учураттанар кирелер. Эмнеде протезированияны сагалырга де генерал Турич Пайшин профессор Кенеманна келен каябытыбыз келлерде адети немана Москвага үйрөнөйдөн кандидатка диссертациятын орунбарын келен манна эндопротез эсиден российский таза бедренный суставы алыптанны бии тоон төт тоон беш лактан салабыппыт эти операциялары вот онтон булланы султан сылай айдан келен уже атын импортный протезге көчүппүт. Онтон коленный сустав, второй был потобокинен, онтон был плечевой сустав, эндопротез, таркельбиттер, локтевой сустав. Сейчас борюсь, я говорю, да, тарбах, я говорю, что он робот бе. Он на канам, вообще-то, и кэты гинчал лахтан, бе, балы, ага, ты, тунан, кафедра, на каттенген, барахаям, тух, он робот, регистр пациентов на эндопротезировании. Ол регистр икке тигинче алтын колвор бүгүнгө дөккө жете хетте тигинче эңге регистрациялана жер. Онтан бес тигинче тегенде уже проперированный. Атат трэшү билеген даны келе туралар бегылыр болурген чечүштен такканда протест турур болот. Ул республика бегылыр бутер ортопедическая отделения. Ону теңе өссө те травматологическая отделения. Степан Семенович Тордуин, заведующий Дирбалда, он имеет эндопротестерон роллер, он где-то имеет вот тот хищик эндопротестерон на лупулахтах. Генер в основном двух тосту кеннеттен. У мух тосту вот он кенне. Перелом шейки бедра один, ты астах теннер, грыл радиете. Ага, что он ол протез уйгасту карагеджер? Ол протез тұрыр, дымда уйгасту карагеджер, но туақтақ он туған. Қолуыра кехи сүйуға бетін кенді пастаял бен ұңғоң сүйуғын өңіргеген болла. Ол болна пастаялны үйлей тұр. Қан сүйлер, онны барды олар яр, әрге клеткалары тақсан бараллар, саңа клеткалар юнеллер, чекурға бар от жизни бар тұр. Манна болланы темир пластик. Қайтақ кені, кені елі әрге барар.
атын хуохонно, тупсара хуохкене. Олеем была на кастахолна, эти тазавидельные суставтарингин, основном бастан, белин, коленный суставтарингин даны, кэштенреллер, он умара нестабильность эндопротеза за счет этого один износа вкладыша, износ тонахалар, алутан пластика, алутан, эвидер была на хорох, джонга, холограбу, алтон нахки, я хабил турар была, он был на хету састнер, и был на он састахи был, у него была на турбапу, у него остеопороз была халар, туга кебелян халар, у него, и не на туллан нахалы, который тебе видит, духа, от чего она улартар говорана. А что оно ошеротило ренди тинде тинде? Он тинде тинде двухтин. Вообще бирялигине ланкер дохаманник. Хлора двух травматолог ортопед заключение тина был киеха манда картроста он на эндопротез турро Канада ден руктах. Ол рыхах двух квараш. Поликлиника тгартиер он на тиенде он документы оттор выписка оттор баханга тгайю тгайнди хирург тарчектанда заявление хурьер информированное согласие с ним агенда ол барта министравка единый центр сопровождения поддержки ембар ол он на тюгер ол тустянди он на кинене врачебная комиссия республиканской балыга гене куремаран подтверждение ла он орбудун кенне очера катрошлар бир стилге централизованно очера тунна ол он тонде Сюмерденнер этергел по очереди биеха республиканской балыга келеллер. Келеллер даны биеха первый этаж конно день два, бир күн, икки күн аллара көрөллер истеллер, аны стюзиола конто келеллер, келеллер да алтынгы тыгар сразу бие бире сүйбит. Уже белем аны тух обследованной этергел дурубай ден кейхе келер булдай. Хотя хетто онын тоо ансастаға онын бидде келей дюйте. Борта анализ травмирующего, нормально, доступно, все противопоказания, то ох, он это говорит, это здоровый день, дима. Главное, прясть, это их не цепьте. Резолюция лаха, это прясть, ляпит. То вот бейте, ох, онера, бильонера. Вот была она, бейте, был чутый, не он здоровый, ох, он сахал, ох, он онер. Как так, ищтях, моя лаха, да. Бары да, Линда бары лохтах, ты рад, ты твунчал, потом тон тандакас тонер. А что эпрессия, ты хэр ахари, ты хундук полари? Тенде протезирование вообще, тут тан хайр была, патология тут тан связь тя хайдах, у него деформация тут тан, ген биха вообще твухтен. Наха кою там маран келеллер. Уже мажен, а доктора до конца полон, дикоен, бака дилерга, дикоен, оба полахта бить, калятиля. Дикоен, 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 көндерін берелдер мағай бітін ұчығына бағар енді протестан ады тұқық бұлды бұлдай. Оның оған қалылығына, оның қалылар ұнтын әветер бұлданы әрде ғоғыз ұланың ға деформацияғына лігіне ұланың ордықы енді протестан дағын үшеді олар, оның реабилитацияты дағын үшеді болар. Оның әпіресиен әтергілі маңдық туға біремеді күтчан қалылар. Түхенен ұғындығы әпіресиелігін ұчының риск инфицирования не бар была, я раны осложнения было на тептах. Олим была на тебе бир час, полтора, максимум икки час игр в трех тах. Сеп. Джек, энда протезирование ген, а тон тухалаха бити, жигина нолох. Тон, блин, нолох кардык тэндык. Сеп, күнді істәйтсер бит, күнді көрәтсер бит, әскеті айтыла ғойп болла қатына, түліпендер таяқ бит санатабын, 32-11-16, 32-00-16. Онтен бұ травматолог, ортопед, хирург, кейін болон бағарар оғыларғы тоғамеден сөбелі қынды. Білген же бұ саз, өреққа тұттар сүйх кемнері болары тұралар, Буллага ди, егелях, егена олар имет олкуйдана хаджаллара болу, ханды көрек қабара бүттен, сен бүріксулары дағаны медицина егетегер барахатылары болу, оннен тоқчен сөбе берен едей? Ота сөбе дейін тоқ. Та мен қолыбыра бейбіттен кәпсейм, бейім тұспынан дейін, кратык. Мен буллана оғайжан мастан үйәттін құламын атақпын тоқтағым дейін.
Алахпан тогда мумбалал тохтан, бегаю кулитен, аруяне балия, бирсилютен иди варатлар. Он там мин учуларго, алту насулларга, бирсилюту курен, бирсилюку котендем мин калап-калап курен мин ончалаху идем янна. Одно балия хирургическое отделение деньги килделеннер янна, бир браз хирург браз эпиляциялен атакпартурор бута. Кандыга, онна күрдөм жубастан маан бала калатта жана очолорго барда калаттары болдуна урку билинги күрдүк бандык бир жака барадын болтакла. Манта бу маанылардан хабылак кенден байлак. Очолорго онна калатта жандар онна калаттары очолордун 40 күндөн көрүп билинги кылды 40 бар. Бела снежная денет, он на бару крышку на дорожку и дорожку, он на крышку на дорожку и дорожку, он на крышку на дорожку и дорожку, он на крышку на дорожку и дорожку, он Антон Калин на Олтуока, Оскулай Юрин на Денечент, он на Кманнак Туара, Кемери Гридана, на Бардагару, на Кохнем Буланте, он на Генерал Науто Буланте, на таблетке, он на Кманнак Нисингин, Кутук. Он там в школу не бежит, он там багам кото сразу не достигнул каких дамди, не достигнул каких ревен. А ну вот травматолога на, он ну уобсай туна хирург на день кель дамди, мы хирург булок багаран день. Заявление вот хурьер был дамди, он вот лана приемная комиссия, кондитер битре, ох, ван хурьер баттер. Специальность лечебное дело день. Он там вот лана үйіз күрістігі қайдан мүнірі атақпан тұсты түйем ебін. Оруғына травматология балығата бұл көстен тұрар, үйірбе қамылы әрке. Травматология ұжы күрістігі үйеріне әйдер бұлдан. Онына тұсты түйем ебін, онына кейлемін жауыл ұшыталар мүгіндерім бізе олғылар. Онына күрістігі? Травматологтар онына мүйін ұланлар әпір әселенерім атақпар тұрарлар. Көрер бұлдам деп, елдері бі тұйты, кейсі тауат ұстың тұйынан тұрыр еді тұға. Бұға бай бұттыр, жоңдық спесі жоқ бұттыр, енді баратынанды көрін ұстың. Мен студент оғы бұлдам деймін мен, мен қарық барды бөті травматология еген. Қолы бұра хирургия кейрі қалбытың болдың арай ехім өйден тұған. Бұғар хирург болы қалым еді. Мен травматолог болы қалымын. Тәуінді мен оны қыратық тұғақ, ұрық құттан да аны тұғақ тақпын болға мен де. Эм рот болдана доктор бичче шу ветеринар шугун илита тагалын тоднан эн тутар кайыр бидон инди берип ми барман да көчөр күттүк телефон келле көрсөбүт алло үчө күнүнөн аха дара болорун кеттик бериге Анатолий Николаевич талкыбыкынан онда эпири тачыны индира деген агадали бер уусалдан сандаман жагына Я сеттер ещё ещё сети была тура. Алтан, какие тура вот там было. Были советские кем-то жандары вот Анатолий. Я Алтан жаман когда к нам прямо дистрибутик была. И ты сеттер ты кетчи была вот. Кира, киякара. Атақ табуға жем бар де. Индипер чатқы білуге жем бар де. Оны тоғы түйен кәрді. Анығы жоңдан болма ол тоғы түсті білуге ұлан бұраған кәрді. Оны бұры бұл оқанан тұттыран кәрді. Оны бұл әрейді, үтәйін әпірін көрдің әрейдінер, жалқынды, талқынды ғыдер. Әрейді әрі атындық. Тогоор баттаны ген, иде бастыгы бапруға. Иткейім болмағына, жәмен дүтіпіға үстігенді ген түвестіпен. Білін дүтіпін ағарды. Сөйт, ол онына, үлі атақ көнтест болар. Жәмен, ұғыс алданлардағаны, иде республиканық кәнді балығаға, кейіренмен, ол тақыр, үлімен атақ пын көрдер бүтін. Жәмені бен бүтін, пенсиетінен, Кейіпірейті ұғынарын. Ол онында кейренлер, декоранлер, әтәділер. Ән селген күрбі қаппы кен. Онтығаларын, мен 10 сөз болан барамын, 5 сөзі егер ол күрбі қаппы селгені басқа ғытан білген көнтес елейін атағын соқ. Онында әрдәк қияға тұғалатын. Аны өз бапыруғын.
Иде сильгене бычыңы аңардаш кеге басқызыларын тағынан атынды кене кеем керебет. Де ол, ол мән чүбе берерім болмад. Білгенде сильгене бычыңы дәл бүті жетбәк. Оны түмінен тұтын дейбет. Гематомы. Мақтал бапруғыңен, чабастаныз ұңақ тобок часқы тігірден бұлдайып, перелом надколенек еген. Иде бар ол, конечно, әлбәкке тоғытар. Енді бұлдан әтеді бар ұлғанан әлеендер ұрдулар жалқыңнан қалыр еген дейін тетер. Он түлі білбәтін ол қайыры болуын сөп, оның нестабильность еніпті, остеосинтезеген понятие бар. Дегенін бияғандық тоқтарға еді методикатынық, етіне ұлан эветер аппаратынан тұттыралар, венешті фиксатын, или етергілі спицынан тұттыран маранлар бар ұлғанан тардан ол бамерілер. Очоғына ол туық бұлдана часқын ұлға үз төт ұйынан оспытын кәнне мәйдір бұлдан ол бар ұлғатын сұйын ұлан мәлілер, спицынан тұран мәлілер, бүтті туық тұлаққан проблема ұлғақ. Онна, конечно, это тох была, сюжет умова была, часть умова. И неган, если я приезжаю ровно чуть дук, кажется, на дуже бывает, так туран оспу полана проблема тага як была. Если сюжет оспу полана, то она же артрос поланкалар. Кинди кречер, кинди стечилер, кис тюхмек бити мүктенне, бити хек тюхмек бити рүктен яхпид, бигинин бирге боларын, бигиякан Россия үтөлек браха Анатолий Николаевич комиссара фылжыттылырыр. Тетим сақараджиэта хеканан үлілерін бугаден омны вақытыгар. Күнді күрәтшілер бітігер, күнді істәтшілер бітігер, яқа барға мақтал, өсі дағыны бігінен бірге болуң. Анатолий Николаевич, ғандаман білесілге бүтчін тұхынан кепсе біде бұдады. Онын сетірін тұқтен әдің әді. Тон өті тұқтен үйдәтім дейді. ДТП ламаран қайттағары тұқ контрактура ламы деген сүйеға сүйеға МТМ это тоже не то, что я хочу делать. Это какие-то хэппетиты. Вообще травма, конечно, которая урод гипсилирует была бы. Мен эдер хар яркемер, бу асбут юэнген, онда бу юэхан тагар основном консервативное лечение. То что ну тутам маран кам гипсленг бия. Сюжеттера, которая то что утер юэх аллара сюжета иккендере бравлы бұхытынан қам кепселен еқті, қамсы оқтақ, ұңық оғырдылы. Еті балтыра, әкке, ғиыңын. Оның өте сүйоқтар егіндер дөлмі қаяған, әте сиіне көрін, оның реабилитациясын аға ұғын болар. Қаған ол бастану, қаған әте үйінерді, ол үшіңдері, тонустары келерді, сүйоқтары қамсырды. Білім болғаны, бапше методиката атын білген. Білім болғаны стабильны функциональный остеосинтезден. Оланлар специальные пластинкалар баллар, руку пластинкалар коллаборатурлығына қалықтырын, әбеті олды олдың гипселенер дәтілер. Білігім олла барыта ол специальны пластинка тұғар күтті ұбылы тұтылдар бенделер дәңіннәк. Оны тұрырам маран гипсеген олды бат. Енне ғанан баста күттан сразу кеге қамсабыдынан барыр, бітчіңдері бұл бәғай әлігі дейбіт, оңға селгеті бітчіңі барты өлі лігі жер бұлдағы. Енне ғанан білен реабилитация әті шуге. Оны өте істебе істер бінен ара қайдағыра туғарып, әмтенерігер қайдағыра туғақтақ бұлдағы. Оғынның әмтенмет өлігін. Білген екі телефон ұла бұд, онтан телефон ұлан бітәбет сәп. Алло! Алло! Дұрауы істебет? Олеговна, день Валерия. Ага, ага. Валерия Никитина, иди. Просто хотела поздравить. Ага. Так, алло. Уже Илья. Алло, Игилер, да? Алло. Ага, че бітті бұғыла, хайп. Атолька, дыраба. Дыраба, жилдер. Дыраба, ха, дыраба, дыраба. Үтвелақ, бұраға атайықа, әңгірілі бітіне, тікістінде қарды лебет. А, де мақтанауын ұлықандық, ага. Кемгіні қантар едің? Бұхынтарылығы түнгер ебен.
Айдыгын? Антонина Павловна ден мен. Аппарат Елизарова де білінгі бірем асып тұлар дөденің тарғыным. Махтал, хэп пола телефон. Хорошо. Он дететтім де стабильно функционально стетін тестен. Этот пластинка на голову тут тұралар, он на хамса талар. Он эти аппарат Елизарова білінгі ан тұтта вот бе. Урут он тон... Әлбәқті тұттар болақ бұнда білейін, ол атчан тұрар, конечно. Ол бұра ұрыт онына аппарат оңырар болақ бұнда білейін, иккеті оңырар бұд. Онының атча бұд. Туға, потому что это тұқты білейін, на костная стеосинтестерінген дені, внутри костная дәр денер бағалар, оңы оға егер ұқылылар, тасат түр тұқты мәйдәбәт, күрат, Кра разрежен, киряма, утрурама, фиксация ламеллер, ниган, кигер, эльбехана, дохетербет, лакантрама, надолбат, ниган, реабилитация, это дочуе. Он, тогда, аппарат Елизарова, мне, конечно, вон, эти аппараты Елизарова, вон, только при ортопедической патологии, ген, ортопедия, тут, еще и дико споко, ген, он, лан, аппаратный, Елизаров, академик, хая вот, айбатуна, кольцаларна, эти спицаларна, тут, тарамаран, Камбатта така ол оспока хайдерунгок охохтах. Оно тутта вот пехи, конечно. Тохтен айтан испитимде, хобра, сақа херегер білген бо артрит, артроз, остеопороз, тен ырылар нахайл бәділер денде. Бо ваныттон брастар тохтен айтан тоған хайл бәдей. Авторите тохтен. Артроздар в основном оттан тоқ бұлда. Састақ дендіргөк бар болар. Үксігерді, әдері түптен қағыланар бұлда. Жынтон самай туға пик ұржы сағырып түндір кендері, онына өте остеопороз әме ұлақан ұрыллақ. Оңғақ көміре болан қалар. Туға пулотынаға көтчен қалар, оңғақ пулотынаға көтчер. Ол көтчадағына кене қамбаттана неген туықтан импрессионный перелом, импрессия ден атылар. Ол аты қамбаттанан атаған мағажайынығынан үші құжы болар бұлдайды. Оның әте остеопороз көп ерет еқпен барам. Әте остеопороз ген үрі ұңық кебелен қалан тосту болар. Тостолар. Жақталар болағына түрден састырыттан ұжы етінді қастынын тұрыр. Потеря костной массы 2% ген. Олады? Түрден сағаттан ұжы жақтар ұңығын Кәбірер. Кәбірерге барар. Әр дөңгенлері болады 10-15 жылына қойтан келір. Тоғатын білбәтім ол тоқ болынды. Әр дөңген ары активіне бұл ұқтары, қамсағына, үктәйіне, әтергілді, шүйлі көті қайдалар болады әйепті. Ол ең бұлы, онына дәқтарын болады, тоқтыр болады. Ол жөнден сағырдылы қастығы олына негіннен әлбәқ тұғын Кеге туыттан бастан оғар дағаттан қайыққан ады. Оғылыру остеопороз табатын ады тұр бұл индикетін. Ағын көріққан ады, үшіндік витамин керен ады, күнге айжақтырын ады. Бұйықы оғырттық бұны үрі бі жүйір еттелерді. Білім витамин D3 ұңықын қытатындарылырды. Ұрыт арахиды әмтілер ден аттылар еді күндік мен оғырдағы күлгақпынан өйдірбенен арахидыға қайырлар отағам ажай бұтының көндірілгі үрібей жерден. Дегенден әте ұңғы қытатындар алдыр. Қосының мас кехи болағына олғағар бастықы бұл онағы сүйірбе үккені сағырдылы қосының масатын оңырықтақ. Определенна бір состояния, бір стандарт бар Плотная, плотная чуй была она, жачуана кене уже остеопорозка инген келеді ере уған берер, саңынан дағаны дейін берер. Если плотная көен ұлбақы қалып была она, жачуана еті ұржы беді. Оны еті основном остеопороз болу батыр деді әрдеттен аспыт чуй болу ұқтағы натуральны, ұқтағы бұд, сүйлі көті әйде ұқтағы бұд, қамсы ұқтағы бұд, емсе ұқтағы бұд, енеті білеген қолыбыра етір болу мен студентің әйдер кәмір Перелом шейки бедра ағалалдар, бабушку, 70 лет түнген күйеді. Ол ұрытке. Онына бейінің ұрын ұлан специалын ағалан көтдірілер, жөбі көрің бұл перелом шейки бедра дендер. Маннық-маннық симптомына ағалдық-маннық дендерді. Үй бағылар ұтаған неделі, үйкі неделі бейді кәлелдер олар әпті. Білген болғана, ес лучы үсті түттігі күнге кейдер. Әпті. Ол мен қайыр ханағы бар, оның ол әтті оң састағын, әті сарс көбіреме, плотнағын ұлымын оға
ты вот один был, он хептал, человек, велосипед, велосипед, еще что было. Машина, она, ну, она обтолкнула. Барта Хюрюк, ты, камсахан, мсяхан, он, ухтар, он, ухтар, катана, он, тостуатар был. Он там был, он был, он был, диссертация, комиссия, бер, он, сылга, Бьохон Алтон Кихитохотаритвалле, он ну материал на Миколома, который мы норбтом. Бьохон был на Хилгающий Счетчик Кихитохотаршей Кубитра. И ты, блинги, был Худжар, и ты толстого Чоннора, кем не ахтари, ты Хантакель Чоннор, и ты дети военного, послевоенного времени. Он ну костной массой Ларамин Ханавар, лично Беван Ханурбином, он ну ванна лечился, улака на Касанахвата. Он ну костной массой Ларамин определенный клиент тупака халбаттар, и не на Наркелину, то ну оставил еще и Бобудин, как не бьет, но слал тон с Ларгейну, то кихи-кихи культу, то он хаят ахтради, набрали, но недостаточно. Ларкем не регал тупака халбаттар. Олар билеген келендер жетті тоттағы жылдар, астия бар астыңын жетті. Қолыбыраты бүгін туғағы жылдары оғылыр бұд. Хеті оғылыр бұд туғаға бұттырасы, алтын хетті оғылдан қақ ауық нетті кей білген түгілдетір кәу ауық. Қырчықтағын еде. Аха, онтын үсет ағылық бұд өтчоғына, ағылық бұд бұд тұнар салғымыд ендеке дұрубет бұдығар хембер олақ барды олақан сұрталақ? Да, салғымыд тұнар тұлық бұд барды, ағылық бұд ең барды, оны әте қамсағын, сүйе қамсығықтақ, ұңғық нагрузқалын ұқтақ дейінде ұстыны панятия бар әпті. Хетіні тұғаны қаналды барын, кәпсі Тугу силгелери бычыңдары тенете хатыға қанады. Специальны упражнение бар, интернетке білген, білінгі ұйыға любой упражненені кейі көджен бұлан оңырын сөптақ. Кейі сүйіға қамсықтақ полного биоме ұңыға нагрузқаланы ұқтақ дейін. Отчығына ұлаққан артростаған болбат, астеопоростаған тейін берер. Онтон қалыбыра біле тоқчен бар же. Эдер сылджан біле әрдеттен біле сығыннақ тағырджа тұмныға чүккунан әрі тақсыма ден қалыры мүгілдер әті дебет та. Оны біле сүйеқүт сағары кемгетігер үйілджі генден де. Эти олық сөпті ағады дегенді бітті? Эти сөпті ағады, конечно, олим білген дағаны қайылдар дете дұғы. Сөйлік таңда қайдегінген дендері тұпымынна радио, телевидение, бейбетін бұқанымен постоянны көрібін. Онында диктордарлар таңда қайдегінген дендер дендер күхін бағытыр болу ол әтелдерін. Таңды қанады, бұл сас еген дөте түмді болып, бұл сас күл қаллан көған тоңыз күзін ұстыма өсерді ден қағытылы. Хөп кәтелдер еті, нәйлене ғайтынды күнін өйірте қанады. Таңағы таңдықты ақтар түмдігі бейі түмді бұд қарыян да еңді керер. Рақылы. Ендің адам болдан еді дұға. Кеге тас тілейтері бұл баққа тілейтін нүңелер еңді керен тісілгелерге ренген сүйектерін сойытар бұлда. Ендің адам ол егер барар бұл химическе процестері кіндері олар елілер. Он дұған кәлінде тәвен тақсан ол артурос кәңгін құбылғын өпті қылды. Қырыстың ұққан ада қағам барыртың ұққан ада кейсі ұқын тұм бұлырғы етергерлі өтет уақытар жанлару қатысқаларын көрді дұға көңі кемге ұлдың сұтырға дейін көтелілер. Үтігінен үттілейтінен ұлы тұбықтарын маңықтардыңын тұрар оңынеттар бар болдыр. Мен өйдеуін әйем кетерді, мен ағана оңынеттар бар оңынық үйтілерді. Оңына туақтарды күргіттарын оғыларын мен бөлік бітігер бейқаннық. Нағағы үйінеқті мұта оңы көрбәрді бет. Барларын таңынаттырларды. Ну, конечно, олаққа кластар күргіттары. Хыджақтарым арылар бұлы, қаллағыл иданы қырыты, иданы тұнын арионның танцығанген хүйрек әләбеттері бұлы. Но тұталылар, қалалылар әді білігінде аны тұнынды қайықан ады, оғылыру тақаянын таңынларын. Дұрубай бұлы құмғара бұлы ақына тұмдайыма. Дұрубай бұлы құмғара бұлы ақына қымсан. Үшедік таңынды Жонаттан, ән бұл бір иделіақтергер, сақан сірін жонығар, тұқтен бағағана сөйбе ама тердің әді? Тұқтен әтекпен барыма. Мен әте білген Путин ұтуынан, ұқағынан заслуженный врач Россия дені ғаятылыр, оның әте республикалы күнігер Айсен Сергеевич бейілдар қамыт механу тұттар бұда, үліляқ-күтіляқ.
Тухо түген бол бұта. Оны қаямын мен ұлықандық мақтанды құмар. Мен ұлығым бастықытты дымарын кепсен әспетем дейді. Тухо атақпын тоғытамын, екеті қаямын, спесиәліне сылдамын. Учыталар бар мақталы құмар. Мен учыталарым тұрмытылғыр топедия. Яков Петрович Бакычаров, Ирибас Хаш Алексеев, где он эти улакан доктором Брастер, как Батыган, Юрия Митёнером, Василий Васильевич Бадюжедонов, Михаил Кунч Тетерин, заведующий отделением, Лилихи, вот это. Эти нереварларын улаканы мақтылып мен тердемін, кенелерге тұп мақтанамын эти учиталар бар. Онда вакален даған эти доктор бар, коллегалар бар мақтанық бұмарын. Қаған даған эти туынан, сағынан көрбекке құрығыр, әдір оғылыптың көрін үйрені аған. Туыры болан көрін интернетке аған келіндер, маңдығының қабарды, неңдігінің қабарды, толкүндің толкүндің жүкті өбі бітеді. Онына сразу, давай, құрышу, поддерживай, неңдан постоянно үйрді, неңдан мен тез коллегалар бар, бұрастырға, травматологтарға ұлаққанынық мақтанығын, бұл түгенге тейбіп берімді, мекелінер түге олылар бұл әде. Поддержкалар ұлаққанын, доқтар бар, сестерелер бәр, мұларшы медицинский сестралар бар, бігі өрі ақтар бұтын, бігі әмтилдем бұтын, бігі қайыр бұтын, барытын кенілер үттілерінен бұл әкенілер қаяндар. Выхаживай данта харалларинг булдач. Он на тону доктор бар, тавастар бар, веленяхтар бар, однокурсниктар бар, тарпер барларыгар. Яга ва радиога, радио бе нахачуай пропаганды тахат, дорогой образ жизни ген. Аллаюстар. Мақтал бүгінгі күнгі кәлені елді табыққар. Күнді күрәтчілер бет, күнді стәтчілер бет. Бігіттен әлбағы білбекке полон, істебекке полоден әрінебін аңығыз кеберіге кірсақ қадері.